a labous e bigos aour. Ur veche oa, ur vech ne oa ket, met ur veche oa bepred, e voa roue e mad hag e ver, ar brinzes o veva en rouanteles a bell. Ken kwan, a mad, a fur e voa ar brinzes, ma ti vizas en de an diaoul i goulen deus i mei. Evel just e narras a roue a santi de c'houlen, met an diaoul fulore de ru a bakas gantan dre heg ar paourkez prinzes. Hag da virout nei ne gantan en ifern. Ankeniet don a douaniet krin en em gavas a roue vat. Rak jonj a la rae en doa kollet i ver karet da viken. Koulskoude e tivizes goulen jikour a gemban a reas an drama. Neb a c'helfeat kaout ar brinzes a digas nei dizad a vo dimeit gati. Chios, estreget tud vad a zeuas da lez den em ginnig, me ne raeket a roue force, kemen ar lachar a vo varna. Eunek den a zeuas, dek a neo a vo brezelourien, braz a krin, en oez gant an armo, me fall o halono. An iduea a va ur podiaouank bihan a kizidik, a bresk, met un eneg land da. Gwap braz a reas a re falakr al outan vat. Hag int ol gado hent war glask ar brinzes, ar vrezelourien war beba var, du, nerzus, ar podiaouank war eaz en gris, koz. Un neunek leo benak pellar e rerujon, an eil war l'air e gile, en a c'hoasen braz. Eno e skeud ar groaz e voa zet ur goziades o c'houlen an aluzen pe un tambara gant André Menidi. Ah, me mab, a la hi bevech, truez az po ouz ur vao eskoz mar naoniet matrer. Hag an ol dud drouk a responte. Neus ket amzer gant nin mouerep. Lavarit din kentar, pler e c'halin kaout ar brinzes, a bun, petaman e tomo do ler. Ret vo dit treuze ar palut, hag en tuel e kavi ur prad bin, ma zav un deruen uel war ni. Ur pins don ouz izroad. War bek a ruenze e zeus pinte de labous e bigos aour. Na po neme kemer an alc'hwe hud a zo en e bigos. Gantan e halimon pins miliget, dor hud an iferneo. Hag an dek falakr o vont ar pevarlam, e blaret zo ken an distera benoz d'ar goziades. Pel, goude a real, e teuas an deniaouank mad de gaout an inigoz. Ah, me mab e mei, ur vechous-pen, truez eus po ouz ur vao eskoz mar naoniet matrer? Ya, evel just mam goz. Hag a rana e dambara a rei an nanter dei. Benoz douet dit me mab, met de rok mont kuit jilaou mad a c'hanon. Hag hi de zispleg adin ar memeustra, da real. Met ar vechman e zouz pen as vitan. Talvodus e vo dit nan e val hir e bavio hag e c'hok, me fotre. Benoz douet dar mam goz, a huir galon. Hag kuit. E ruet e oa an ol dud drouk e kichen an deruen dija, a ba e pel. Ur vech treuzet ar palut ganto. Me niken aneo, ne va deud ben de dapout an alc'hwez hud, rag reuel e voa pinte da labous hag hint rebouner e vimont da vetan. Ne rak e force din, a la varas an ol an eil war l'air e gile. Setu a he ar pins, memant dalc'het ar brinzes enna. Ur pez mel taoul bourhal hag e vo torret a c'hoz golo kwad prinveded man. A nem bo nemet de dapout krog danvez gwreg a de gas nei dizad. Hag hint de c'hoarzin drouk, leun o c'hof. Me sed ar pez a zigouezas na. Bevech ma klaskas ini pe ini eus an dek falakr
terigolo hud ar pince et tralias e voral a dammo, hag an den de gwea a blom. Semplet mik, vel pa vije bet o venel kousket trum a don. Bremaik, ne voe tro d'ar pince ne met korfou an dek falakr o tiroral force pegemen. Pas i gweas an i yaouank war a ler fin nag a zouiz vitan, gwelet renebourien o kousket c'hwek war an douar hag en adrin girafen, hir i favioù hag i gouk o peurizioul geot ar prad. Don a reas da jonj din, ar pez i doa lavaret ar goziadez din, a setu o vont davet an ane valiskis, o pignat war e gein hag o krapat gad e c'houg hir. Uel war en em gave brem vi toula kaoz gad a labous e bigos aour. Hag hennes a digeri frank e bikos vi lezel e gile de gemer an alc'hwehud. Gantan ez neu bete golo ar pince, dor an nifer na nean, e tibre nas nei ken ez a tra hag ez de gerad ar brinsez. Ne lavarant ket dor, pegen eurus e van daou amourous o tistrei da lez a pegen laouen a brau e voe lid an dimei. Set penoz e hal a vecho ar vad hag ar wandet be a trer war an drouk hag an ners. An alc'hwe melen, da varin me merkalonek. Fid an doustik, lonket ebe me fez moneiz gad ar mekanik. A vos lavar an den koz, en ezao e jom dirag an ardivin kafe, mantret. Alies e teu an aotrou fanch ar moalik am, hag a bao e pel, da velout e vezegez, ur seurt piririnach ma fel dar. Rag klan eo gad ar c'hin beo, me nenem gav ket tapet gwal start vezi. Amad an traoù gantan a baoe ur penat gad al louzo. A koulskoude, boaz, ne veke ken diez din, taopout e van e kaf goude e vizit vat. Ar mecher seiz a viz du zo hiou. Koumoul e gant oabl, en tuel da uerennoù ledan zaldig emer vraz an ospital. Sklerigenet a frapajo pa zeuben banou an eol denem zilla. Da ar mare, memom o klevoutna o klem, emañ fanch ar moalik o paouez sanka ur pej moneiz a €100 faout, a daouz da ze, neus deut banne kafe bet war l'er. Peta a c'hoai gant ar aotrou kaiz, a c'houlenn loizik, mezek anean, o c'hortoz e dro dirag an ar divink. War ar zun labour e kustum hennes mont bemde david e van e kaf war dro unegar, e dammig plijadir. Ne ket kalz a dra aotro, viguir, me laket emeus €2 mekanik dan et ze a chomet on gak. Neus deut taken kafe bet. Ne gomprenan ket vat, me zo kropet me bizi et hiou matrer. Pen deus taolet zel piz ouz ar mekanik, en deus meizet loizik diouztu pet a zo koz. Un alc'hwe melen a zo jomet war l'er e beren, sanket en ar divink. Hag a tapout krog enna de denna. Cert alc'hwechou a dalvez da zougen moneiz elektronik, a da eus implijidi an ospital ennen. O vag a jonjou du e ze blant be a c'hoziat, me miar blant d'ar pech kolet eget an diouer a gafe, an ade. Aloizik o jonjel jikour an den koz, e frealzi, a koulz e o skei war an tom. Chiwaz n'on ket virei €2 dar ken ebet e ontr, neus ganin nemet me alc'hwez me narit ket bello. Emañ o vont de c'houlenn da bio eo an alc'hwez melen ze, en gravet ez eus un niveren war bepini, hag a listen zo ga plac'h da varn. Chomara fanch ar moalik trubuliet ez rem c'hoaz, vel ma c'hoarvez gad a regoz, a liez pa zigouez un darvout dic'hortoz de. Diomta da gafe di an ospital da ger hat titourou. Agint o daou da bignat gant an diri a devont davet an ostizez. Dibuna a reon an afer dei, chiwaz
eo an alc'hwe regoz en iveren. Ne ket be merket honez war a leor skridne a zo gati. Dipo chubdei ne titour aneo a lavarout deo da biou eo. Un drouen a ben fin. Chomedin o fri war a glouet. Na pegen dipit edo dao brem vat. Treiara an amzer a rankout a ra fanch ar moalik mont kuit dizale. Rag e vlenir taxi zo o dibasianti dre forse c'hortos pres warnan de gas a c'hoziad d'ar ger. Ne ket dechu ez ez labour gant an c'hoar. Ober arin me seiz gwella da ziskoulman an afer e ontr. Na jomit ket de vaga jonjou du a lavar loizik. Kelou a roin dar, men tou. C'huizo mod o kalon mab, men e vern gaze. E o vat, klaskarin e ontr. Agin de kimiadi an eil diouz e gile, fromet o dao. A pepini eus e du, a c'hoziad d'ar ger a loizik de labourat a dare. Son just braz eo loizik o tistrei de vureo war e bouezik. Penosta ken derel gade gefridi brem. E gwirionne ne war hemañ dare penaos mon war rog war an enklask. Treiara e venochou en e ben forspegemen. A greiz tout ez eus un o tifluk as kler a douez a real. Jomara za, son, e kreiz ar wenogen agas de vureo. Ya, veul just, ne jom nemet un dra d'ober. Diviz ou dara kas postello, az drev d'an ol implijidi de roulen gante pehini zo de gerrat ur ban e kaf mintinman hag en deus lezet e alc'hwez melen war el ler. Ur vech skrivet ar postel gantan e chom loizik e viz a hus d'an douche naouek, etre da o jonge emañ. Rag ma ve kliket e vo kaset ar postelman da vil den d'an e beta. Gwap a vo gredoutan, zur a neke marteze, ma neke gwasar. Difene deo stroba rouedat sanset ga seur trao gwal zister. A neo an aferman nemet un a €100. Me pa zeus de jonge d'un drem trubuliet ar paourkez koz, e sonjas en e dadik un, a oad ga fanch, hag e klikas. Ma e rufe an eveleptra de dad karet, e vefe laouen o kaout un den de rayan dorn da. E de kuit postel alc'hwe melen e anno. Reziveat vi mon war gil. Daouzez a zo tremenet a ne deut respond bet. Souezet un tam e o loizik a 10 ans med ie war an dro. Da vintin an trede e teu. Daon. Emañ klorik ar postello o seni, un an ouspen. A loizik dievez da deurel ur zel o skram e urzhiater. Oh la vat, ur respond diarben an alc'hwe melen a zo. She was diskoulmbet bars. Neus nemet ur vaouez i de skrivet pegen dereat e kavdei klask chikour un den koz klan hag e trofe c'hwekor ar bed ma vefe tenerac'h an dud e kenver ar eouan. Un nebeut deizioù ar ler war dro eunegar e kichen an ardivin kafe en em gav loizik gad ur c'henlabour erdañ. Ne ket gwall briziet henez ga den, a tao o c'hor edom aotrou, hag orei pour d'ar penou braz a flemus begit yot e kenver ar real. E ber gomzo e henez un de zisfich o dotan. Vi lavar out gwir e vegret kaius detritus an ean galod. Pe bezin nosan a c'hanot a laoskaz da loizik. Teus ket ar vez, pa zirenkez an ol ga distor da bech da euro danet. Teus ket gwell ar dar, pen pout. Saouzanet e chomas loizik ga tagad en trum a c'homzou garo. Nez eus gerbet gantan, deus keig a degile. Hag an istrogel a trei kein a kenderel gade hent en ur skrinial. De lezout dara e lezan o brein, ya, ze zo zur. Da c'houde e tremenas deioù a deioù e pan dister a menek eus an alc'hwe melen, di jonget gant an ol a dra zur. Bevej pa zigwe d'un jonjal en alc'hwe e veze bihan e galon.
mantret ga sioul der padus e postello. Asizuniou de dremen. Titirin, titirin! Dar seitek a vij kerzu e mamhiou. An oldu do c'hortos vakansou an nedelek. Pazon klorik ar pelgomzer ar mintinzei e man pel jonjou loizik eus an alc'hwe melen. Allo? O chilo e chom loizik e pad ur frappadik. Badaouet gad ar c'hello. Ya, trugaredar, don ran, ken tu chant? Waren deus kleed, ez eus un benag hag a zo paouez lezel ur pakadik vitan e bureo ar standardorezet. An ozo eus an alc'hwe melen, me n'en deus ket komprenet mat ar pez eus o belavaret din. Hag un a mon a her da velot. Guire, ur pakadik brao moutik paper nedelek war e dro a zo o c'hortos na. Piouta neus lezet ar pakadik mamm ar plij, ma vo trugarekiet gant en, a c'houlennas loizik ga plar ar standard. Oh, nous on ket vad. Rag ne feleke d'ar vaouez i deus e lezet reiñ da c'hout c'hanno. A mat pel zo gaze brem, a c'houspennas hi rust un tammigi mouez. Labor zo gant en. Fidam doustik. Kevrinus an afer vad. Da sioulder e bureo e tistro loizik war e bouezik. Seriar an nor, mon war e goazez, a kregi da zispega gadaket ar seizenou peg, kuit da regi ar paper. A laket war vel ur vouistik plastik. Eni ur voul chokolad Ferrero. Tenara an dam chokolad eus ar vouistik, a petazo, dindana, o luger ni ziolik er fons, ur pech €10, piskoaz kemendal. Fromet braz, a spontet war an dro e oan den koz o kleout a c'hello dre belgomz. A nekere gad ar pech a €1, me ga dal rustet loizik ne la var an ket. Un di c'hortos a brof nedelek. Chomareon de varvaliat ur penadik vel daou vignon koz, eurog heti un nedelek laouen an eil degile. Gant plija ur vraz en em velont, trimis goude da vare bizit kent a finch en hospitals an ervlan. Hag an daou o vont war o fouezik war zu an ardi vin kafe. Pet a po loizik. Ur ban e kafe finch, vel just. Hag an daou botr da zirol de c'hoarzi en ur stoka o gwerenno. Talvezet en doar pech ben fin. Ar fenton vurzudus, Loïc Campion. An amourouzorien hag ar fenton vurzudus. Ur rouantelez a vrodreger. Ur vecheva en ur c'horn eus breizizel ur rouantelez vihan, ma rene warni ur roue koz a fur an vet fanch. E kastel tonkedek e traounien c'hlaz a leger e veve gade lez vihan. Intanv a va jomet a roue a baoe gane digez e ver karet. Alba a vez egret eus ar brinses. E koun eus tudou koz imam breze lourien vrudet a vros koz aneo. Mer ne meti a roue eva. Evitant ne voa prizius sor egeti erbet. Na va deizbet na va orei meleudi dan naoutrou doue a blamour da ze. A 40 vraz i doar bobl ouzi frinses hag i roue. En un tisoul e kichen marchosi a hastel e va formil job o chom. Flor fea la roue eva. Ambrouget en doue e vestr a he de vue. Matri en em gleve an daou, mignon ni eskrin et trezo en despet da zifors o renk. Lizik e vrek a va be mates muia karet a rouanez, dougerez o diou o gozik memes mare. Chomet va hi beuzet en dristidigez a baoe maro e rouanez. Chalet menem gave e kinverdazon alba ar brinses divam. En ti e veve ganto an a o mer a bleizik a va bet advabet. Jobeo en doa kaet a c'houadur daouvla da sernoz. Un deiz ma va bet o tremen e biou an ilis, seiz vloa oa.
trouzouigou en doa kleed o ton eus ur rantañval a dran da biler grunvein dor an ilis. Saozanet eva chomet o velet ur pakad lien gris. Bizaj gwen ur c'hoadur en e greiz. Klemou dister o ton diotan. Ne chomas ket job da dortal vat hag un o pakar babik dousik. O lakadna ouz e vruchet dindan e vantel dom, a setu un bun d'ar ger. Pa e ruez e tout an nor e hopas job de c'hervel lizik. Lizik, lizik de zamta, da seledouz ar pezman no paouez kaut. Ma ne ket ur viz, paourkez bugel. Pa voe dispaket da lienach e teuaz war vel ur potrig yar, bleu melen reut e leiz war e glopenik. Da ou lagad gel a laouret birvidik a five e kreiz e faz ron. En e gerhen e va un dant bleiz, stag ouz ul las ler du. Hopa la job, peta zo am? A la varas lizik, en ur dena en tamm parch gris louz, eus dredouez ar pakad lien. Ul lizerik ber, eva, gerio be skrivet bun. N'allan ket mui ar war de dro, paotrik. Gwell ur voe gant da vam savetei da vue eget e hini. Darl ganit an dan bleiman, biken ne vid dilezet ganin. Bleizik, a vo gred ane an lizik, a la varas job. A breur henan da an avo, a respontas lizik. Gant an amzar e savas 40 bras kenan etre an a bleizik. Tom o halon an eil ouz e gile vel gwir c'hoarik a breur henan. Ar bloavechou e urus. Mare ma grogon nistar e va deud ar brintzes alba de ver ur plarik drant naoula. Beo buezek a speredek. A kwan, ouspen, gadi c'hoc'hen gwen kan a gifenat brau a vleu ruz rodelek. A liez e veze vargein e c'hazek du nozik e hanno. Ur plarik lirzin a kwan eila a bas ki c'horf me lem i daoulagad glas kler e voa brem ana, c'hoar bleizik. Hi fenat bleu hir du a reut o kwea a beptu di bizaj gwen. Jilao kontadennou ar varzet hent a dremene ingal dre al lez a va i bras a dudi. Ur potr bleu melen, dekla, moan a kizidik e va bleizik diouzet du. Daoulagad gel a our lufrus da. Plijou da ra e kalz da rei dorn da ar botret kezek. En e vleut en em gave a to gad a lonet. Startar e va tem speredanna, gedini bleizik. Un a veze o senti outi per liesa par c'hoarient a gevret. Me ne ra e forz da, rag eviti e vigeet de dapout a lo ar zokin. Nezle ke padout an amzerioù dizurzize d'ar potrik chiwas. Ra kerkent a tape de drizek la eziaz daoulagad bleizi war wanad a nebeudou. Pa voe merzet an draze gade dud e voent ankeniet braz. Dar marze e voa tañval zar tonkadur un den peus dal. Divizout a reaz job mont da c'houlenn a li digant e vignon a roue. Ne ra ket bil, mignon koz. Ne vo ket dilezet de vab, ur vech a dare. Fichet e vo bleizik en tad abat. Diwar an deize eziaz bleizik dan abati bemde. Roet e vezedan labourioù munut di ar ben tresadennou a lerioù sakr. Merzet o doa an ol e voa dornet mad, don ezon et zoken, vid an tresa hag al liva. Sod e voa bleizik gade labour, ata o reijikour d'ar vener a ra e wardro ar skridou parch en livet. Marzus stumo lizer en no lies lio. Pa ne veze ket a hubet ar potrik gad a leorioù e tremene e amzer e lior san abati va veze fichiet en an ke fridioù bihan pemdechek ga breur jakez. Deus ta bleizik, fau a zo de c'hadag ou de mern. Ah, eruout me fotre,
Te van hortos devant de blanta kaol ar mintinman. Ke de gerhat ed zar a hon, tad o strevid ar yer. Na pegen laouen e var potrik en abati. En e vleut en em gave, ze zo zur an eke marteze. Dan abati e te e bemde ie ar brinses da gentelioù religiel breur gwen, ezreid o ruza. Diskilen a skriva e meur a yez a rai alba, gantan ie, a gevret gant Anna c'hoar bleizik. Rag a roue vanch a voa Tom kaer e galon ouz an deskadurus. A neke devit hini ar botret mekin vel ma veze ar mareze jivoaz. Pa veze amz ar vak etre a hentelio e c'hoarien tozri etre mogierioù koz an abati. A ne voa ket an diou blar a rezivea vid or sotonio melardar. Bun e teas an tri renard de ver mignonet vraz. Pa veze gwelet ne voa ket pel a real. Gwell blijus e voa bue ar bob l'er vro e peur da c'houlze. Fanch a rene en un doar e vur a madelezus. A ne voa ket mu an noz ar vinkinget a voa bet hor o reuz dre vreiz dek vloawa. A zeulet e voa roue gade bobl. A vel ma veze ar c'hiz e touez a roue et kelt, ne voa ket un chalet dre ma nen doa ket bet a baotr evit don war e ler. Alba e ver ave fe rouanez. E gise e tremenas c'hoaz un nebeut blavechou, sioul. Ke mara an trao. Pa voe Alba, war i femzekla, e tiviz as fanch Edouard Gossad a dimei. Ankenet braz men em gave o jonjal en hiver e hun an pen goude e varo. Diba bareas or e c'houlen ouz e hamezegez, ar varkizez duella. Intanvez vel tan, a va o veva e man er kwad frig gadimab, ur pab or genaouek an hag e servichierien. Vel just e a santas houman de c'houlen hag int ol de zon de jome hastel. Dispar e tremenas an trao etre an ol, war a glevet. Betek an dei ma varvas a roue, da o vloa goude e fin migere. Me ne va ket lidet obidou fanch a baoe tridevez ma krogas duela de zevel komzou garo, ouzi lezver seitekla. Raga goz e voa diwanet a kresket tamm a tamm e fonsi speret tort ur menos falakr. Chomet kuz dan ol e pat pel. En em zi zober diouz ar brinses a lakadimab da roue en iler. Diwar neuze a frappadouigou gad amzer a yalchajou pechou aour o tintal i doa gounet, dreguz, fealdet un nebeut penou braz a gini bouezus blanc kacher, ur strobinel miliget, moal hag hir e vent hag un teat sarpantin. Galout a pinvidigez i doa prometet da henez pa vijedet i fal daonet da vir. E penkenta o doa gret o jonj kas ar brinses da doulbar a hastel. Un or quaddero teu ga mudurun ou dir solut prenet warni. Eno e vijelezet ken na varvje gad ar c'hlinvet. An iraez pe ar velkoni. Me kemen a garante a vage ar bobl vidi frinses emzivadez, ma ne van ket vi kas o zaol treitour da vat ken ez. A ben fin e voe divizet gad an drubardet i strobinella, betek ma kwezfe en ur c'housk don a padus. A chiwaz dei ne ze fe hi de ziuni nemet de vont da briet an ini en defe paret anei, hag ur jonj resis a voa e speret ilez vamm melardar. Hag e gise e voe gret ne kerkent a douaret a roue koz. Dizale e voe embanet war ar groaz e voa klan meurbet ar brinses, skoet gad ar blanet en griz hag ar glachar. Kaset e voe kanadet da bep korneus a rouantelez de rai da c'hout a c'helloufal d'ar bobl. Dan deiz war ler e teuas ur provost de Daboulina e kreiz pep mahalar an ol trodrodin
a de huchal kemenman. Et anno a rouanes, gilaouetudo, ar pezmont vont de zibuna. Dom skoet ebe or princes karet gas ket an ankou o tremen. Sanket en ur rousk don en em gav da viken. Neo kemet pas kulio an dour a garantez war izal o kousket ma tarzo a lure den bareus hag e tiuno an i voredet. An i ave o trer d'ar valos a c'helomant da roue a kao d'ar princes da briet. Rag hervez konzoutuelus strobineller a rouanes falakr, ne vefe nemet un daken dour marzus tenet eus ar funten a garante a c'halfe parea a dihuni ar princes. A ne voa den estregetan sanset de rout plerva. Job, lizik a ganna a voe ranet o c'halonno o kleet a c'heloumantrus. Met bleizik eo a voe an iskoet ar muia, kizidik meurbe d'esperet lem. Hennes, glan e galon a kalonek me tos dal e zaoulagat brem a reas le en e greizon de savetei e vignon eskaret diouz erhen e bourien. Divin et freiz a skler en doa e va un niskis a dra gad ar c'hlinvet ken trumze. War glask ar funten. Antronons, beur e mad, e teredas da lez un toulad mad a dud eus pepkorn eus breiz. Bez eva eno prinset, markichien, a noblan soual, med ie maheien, kouerien, mevelien a tudal a renkigel ar c'hoa. En o zouez ur c'hoziat, neus ur c'hlasker bar a din, met diskis da velout rag an e glotekid an trulio a oa var egein ga meurdet hemzalch. Ne voa den, pedost, vi gout e pler klask ar funten varvaiuze. Ne e zaen ol da gerhat titourou digant ar strobineller falakr. Un a responte, lorus e voez a gwap e korn e vuzello. Kit war zu an eol, en e uela vid e havot. E mervent ar menez a on, e don traonien gwadek a leger e mar funten. Agin de strevi bun gado hent war glask ar funten. Pepini eus e du, lod var, lod war red, an ol mal war no oz kei a her war zu a c'heiste gad ar spi de ve a trer. Mab ar varkizez a voa en o zouez i evat ur mousroars gwapaus war ez rem. Pel goude a real eziaz bleizik de hent ie oz kei e trezek ar zu, menet kran de jikour e vignonez vel ma c'halfe. Kevridi di pochupl d'un den dal jonget tudo? Ar pez na ouie den e oa galout di c'hortoz bleizik. Mut e oa jomet di war e ben, a on gantan de ve a tammalet a hudouri e zu, a devet. A viskoaz e va vi kompren komzo a lonet, a gint a gompren en na ie. Goud a ouie un dre blermont nen, a drugarez da lagad war brini, e vignonet a va o plava en oabl ouz e ambrouk. A raoliat war louedik e az en louet koz o trotal war e bouezik e kemeras de dro pen an nent war zu ar menez war glask ar funten. A roziat kevrinus. Un ter leo benag pellar e reruas ar genstriverien genta, an eil war l'er e gile e kichen ur vilin dour war ribl ar sterleger. En tual d'ar pont koz e diche ol ledan un derven goz iliaouek, e va en ezao ur roziat, son a difiv, harpet ouz e vaz kizelet i fen e stumpen ur blei. Vel ouzo c'hortos e oa ar lasker bara, ur boaz purement e dija e porz a hastel. Hag hint o tont da vetan an eil war l'er e gile. Hogen ne voe hinibet vi be a truezus o tan,
Bep taol ne zeue eus o ginou nemet komzo garo. Lardin da blermont vi kaout ar funten varvalius, den koz, a bun pe tomo das ler. Hanterhent e maor mekin a outrou. Ken dalc'hit gado hent a hed ar sterleger, a dindan un nervez bale pe zioù e tizor kwad an noz. Ret vodor sanka e don anean hag e kavor bun rade nek zer. Un dolvein braz meurbet en ireiz, a pem troad dei. A haleze e lor ar venojen gildrouenek. Striz a dreinek, vid hard leo. O kas betek ar frankichen guz mazav enni ar funten e mor o klask. Met a bevech ne vez ket peur lavar et c'hoaz ar ger divea, ma skampe kuit a her an difeson na zen ep an distera benos da c'hoziot zokin. Hag hurvechou o vont e bio. War e zisken e va an eol dija pa eruaz bagat bleizik e kichen ar pont koz. Memes plas e va a c'hoziot o c'hortoz c'hoaz. Memes plas e va a c'hoziot o c'hortoz c'hoaz. A zeet brem diragen tanta da geunet o flammina. Laouenan pintet war e skoaz diou. Tosta d'arias an azen koz ouz an tan. Leuskel ninoaden a jomaza. Tudzo a hopas bleizik? Ah, me mab, truez po, ouz c'hoziot marnaoniet matrer. Evel just, tat koz. Bara a kik salz gant ninem zar, a poen e din teri menaon, laouen e vin o tibi semblez gant ar ma fel diar. Mil benos dou et dit me filior. Spontet braz, e jomas bleizik o klevout kemenze. Hag an den koz de staga, de gonta d'ar pod, kementra na ouie hemañ dare, istor et dud. Me o pol, da baeron, a de eon triye. Davam, Julie Vari a voa me c'hoar garet. Un dermagie sa nei, don e zonet vi komz da lonet. I mignonet fealla a va lagad a loar, ur main blei anterdon a doa kaet er c'hoarjou hag un goliet a rujodik ie, ur borhuzik. Davare pardon son tudu al leo, un nugen la benag va, ma voa deud ar bagad ter ma jiet da ginig ar vestou d'ar geriaden ma veve enni loiz de dad, dan ve go a nean c'hoaz. A piket e voe be kalon Julie Marie, a bloav ar ler e voe lidet an dimei e trezo. Diwar neu e teuis ingal da visita an dud ne, an aliesa ma Helen, a te a don nepel goude. Souezet mik a saouzanet e zeblante be a bleizik o klevout kemenze. Hag an neontr a genderhel gade gomzo. Daou vloa e urus a dremenas gise ken e tigouezas ar valos. Dour a zeue de zaoulagat, poandin o komz, douaniet start esperet. Dar marze e veze ar vinkinget oror o reus dre ar vro, ur vech an amzer. Hag an dei a avoe, ma velis rujodik o tenijal da m'chaout be kaset da vedon ga me c'hoar. Alas, pa eruiz geriaden ma var o jom enni, ne gavis nemetud lachet, dadad en o zouez. Moget, ludu a dismantrou an tiez bedevet. Gwal wastet evan, roud bet a hanar, da vam a te. Entual d'ar ster, e kavis fin, me c'hoari kaez dam varo. Ur bir sanket don en iskeven, lagad a loar en e hichen a voa belachet ouz i difen. Amzer i doa bet de vam koulskoude de guzat a hanot e goudar, eurok be a taget a gouliet kran. Dizale e varvas sioul a dinechet em diovrer. Goud a ouie hi, ervad, ne vijeske be dilezet ganin.
Dres d'an ampoen pa zeas henne d'an anaon e nijas kuit rujodik a biskoaz nemeus e vellet dibaoe. Med ne van ket mevid ur wardro roadur a zaola vat. Ezon meus ur vamm as poa. Setu penaos e tivizis ficha a c'hannout dre finissa en ur famil reiz a madelezus e les fanch. Ini job a lizik. Diwar neus blabet, ma non ket de viria a bel e c'hoarie mad an traoganet. Tevel a reas a c'hoziat, an daou o jom strafuliet braz o c'halon gad ar brezegen. Goude ur pennad at krogas pol gad e gomzo. Dalmad me filior kaez, mantredout a drazur o verkleed an istor. E euzus a brau war un dro, me rededit gout eus plereteus, a pegen karedout bega de dut. Klaskom dibi en tambrem. Echu e oa o c'hoant zio la dila var ganto, hag an eol de zisken mui ur mui. Evit de gefridi me filiorik bediner a kezioul gad de ambrougerien geiz. Ezon bedin displega an nent, goud a reont. Laret meus deo hag hint a lavarot dit. Dizale en em gavi mendro. Skai a reas an douar gad e vaz a steuzia trum. Ne jomas a he neme de laouenan a zeuas o nigelat de binta war skoaz diou bleizik. Rouz noz eva brem, hag ar bagad gad e hent a dare e trezek ar fenten. Wardro ar fenten. Distrom brem un tamm a brettar d'ar genstriverien ar boaleze tuchentik e kichen ar pont koz gad ar c'hoziat. Pa voe hini pe hinianeo o tiboka eus a ribindreinek agaset ar frankizen en em gavas pouron et braz. Dirazan, velouz e c'hortos, son war e bavio a drin ramzel, ez ave un erou an rus flam e skanskedus. Paret e zaola gad lurus leun a gason ni o tan nerzus o strinka eus e frondello. Ne voe den na jomas eb kila, treikein a skampa kuit ar buan a mahale, gant an aon deve a losket a debret. Geovat, un a voe, mab ar varkizez. Un a gredas mon warrok, ra goud a haer vat, ne va a lon eus uze neme de neuz, liou ar gwir dei a drazur, ur strobinel be krouet ga blankar hudour falak revam. Mon areas beteg ar fenten, lor en nan, leunia e vuredik a da hastelendro, zur deve a trer brem. Noz a va nei, tost da anternon zoken, pa eruaz bleizik de dro eradenek, gade vagat. Ne voa mui den bet war a ler a bau e pel vat. A mon gad ar venojen, a laouenan pintet war e skoaz diou c'hoaz. Ne voe ket spontet vel a real vat pa ziboukas frankizen. Daoulagad un dendal ne vel netra, hag e vefe ur strobinel daonet dirazo. Oustroad an avalen, gwen i bleunio c'hoaz, din dan a lo argan, iski satra da vare kalagouan, e hiboude dour ar fenten a bleizik da veti. Eus lez ar c'hoat en tual e teu astrum war vel ur garvez I feur gwenkan, ur borus o tarnij a lahus dei. Hag hi de tostad war I fouez d'ar fenten ma oa bleizik o klask leunia e vuredik, a jomaza. Ne voa ket bleizik vidi gwelout vat. Dal e zaoulagat, me hi a vel e koulskoude en esperet, hag hi a gleve ie o komz outan, didrouz. Na peke daon meur haredik, meo de vam. Ar frankizen ma a zo nor, tre bet a reveo a bet an anaon. Neus ket medam e c'halomp en em kavout ur vech ar bla, da galagouan.
Mammik a grias Blazik, chom ganin, ne lesket a c'hann an adare, hag o tifronka. Esperet Blazik, ezeas neus stum ar garvez da stum lufrus gair meurbet a vaouez. Difetis I zrolinen o taskrena. A santout a rai Blazik war ez youjot vel ur zil ael c'hwek, floura den dous dorne vamm e oa. Da viken e jomin ganit karedik, gout ar eus bram. Me poen braz eo dit kas de gefridi da ben, na zizonchke da vignonez. Klask mirout ouz an dut falak ze da lakad ar brinsez din dan gazel ge. Rujodik a yelo ganit, a drezan e vin ganet ie, di war vramman. Kimiadi a rejon o daou o linva hag ar bagad oa hent an distro da hastel. An distro. Dan ampoen ma oa Blazik o vont da donkedek en dro e rene straful braz e hastel melardar. Rag bete kin ne voa be denbet vi don ben de ziuni ar brinsez voredet. Na mab ar varkiz zo kin, ga dour ar funten kolskode. Kaer en doa be skulia taken a taken war dal ar brinsez en an ne voa be tra o tigweout. Pebez didalvez a c'hann ar strobinel er daonet. Ne kompren an tra, ho meurdet. A te, me mab, zurout, innocent mazot, deve a kaet ar funten vad, ge naoek a c'hannot. Bedon dres, el l'air displege din gad ar c'hoziat kolskode me mam. War gemen ze e tremenas an ozvez. Strafuliet kran o zri gad an dihortos ar a e heg deo. Ne voe nemet antronons, beur e mad, ma eruas bagad Blazik e ti e dud mager. Souezet e voe ar pot, a dinec'het war an dro, o kleout diganto d'ar voujou an dehennoz el liz. De dro e kontas dre ar munut de lizik job hag anna kementra a voa c'hoarveet a bawe men doa lochet. Sebezet e vant jomet da genta, me fromet braz hag e urus veltan. Hag int o fevar da lez, da c'houlen be a dig emeret gad a rouanez. An en groez do heul ouz o ambrog. Penem gavas an ol e zalvraz a hastel dirag a rouanez, ezeas Blazik da veti war I blen, a laouenan war ur skoaz hag ar boc'hus war I ben. Stoui igel dirazi a lavarout uvel. Ho meurdet, mar plij gannor. An aotre a roferdin da glask diuni ar brinsez a jom sordet vir c'hoaz. Peta? Ropeur, an prevan. Teus ket ar vez o c'houlen kemenze? A grias mab a rouanez drougenna? Mud e jome a rouanez. Bedon meie o kerat dourez ar funten aotrou prins. Paouez de gont a geiar. Evidon da ve a dister a dal non ket ur gaouiat aotrou prins. Ter a c'han, justu. Adrin Blazik e voe kled ur grozaden o sevel, diouz an en groez bodet enno. Rag kregi a rai an ol da gompren e voa ur val dro gant klinvet o frinsez. Tarza a reas komzo gourdrouzus o ken digant ar bobl. Daoulag lem paredouz a rouanez hag imab. Mon a reas hem ur c'hammet war gil hag a rouanez de leuskel kriz imouez, klask ne. Kaset e voe Blazik an ar wardet, an ol ouz e heul bete kambr ar brinsez. Astenet e va alba war I gwele, li war marho war I drem. Tostad a reas Blazik outi a dastorn, stoui e ben a eus hini alba, a skuilia ul lommik eus e vuredik war I zal. Fiv e bet, trouz bet. Ne voa ket torret ar strobinel, rannet don e voe kalon Blazik. Ur mous c'hoarz faeus a ziwanaz e korn muzello a rouanez. A loubet e voe ar gambr gad un didrouz, poezus, a padus, negrede den lavarout grik. A doltrum
e stagas ar bochus hag a laouennan de c'huibanad a gevret. O notennou o veska en ur c'han, ka eror ne voa bet biskoaz, meurdezus a trist war un dro. Don a reaz da jonj bleizik neu koun ze vamm garet. Beuzet e vo esperet gant ar glachar hag ur from ken kran ma zavas dour ar garante de zaoulagat. Devera a rae daero siolik war e ziojot brem. Dan ampoen ma kouezas an daeraouen genta war dal alba e tarzas luc'het en spontus er gambr hag hi o tihuni eus un taol. Bleizik! Alba! Me ne ket posupl, ne gomprenan ket, spontus e, gwelet ar an skler en dro. An yougan be skrivet ga strobinella a rouanez a va deut de vir a ben fin. Nemet e voa betroet ar blanet en fall. Galout hud braz e ondr bleizik a 40 estard ar vamm vid i c'hoadur a va deut ben de drei ar strobinel a orin. An daero eo a voa brem dour hud ar fenten. Pebez levenez gant ar bobl a gwardet ar roue koz. Douet e bardonno. O velout pare o frintzez a bleizik. Pegen dic'hortoz e voa. Hag e voela ket kleier a rouantelez war vole de rei de rout a c'heloumad. Bleizik e voe trer neu. Neze aske mab ar varkiz ez falakr da roue. Har luet e voe a lezvam, i mab hag an dreitorien. De oa bleizik a ben eus e gefridi di bo supl. O gozik vel pendijet tapet a loar vid e c'hoarik. Hag anna eo a vo rouanez gant alba tudo. An dio en em gare kren a baoe pel a goudmad a rae bleizik. Dizale e voe lidet euret an dio amourouzez. An ol sujidi a voe pedet da hastel hag ar festou a badas ur sizun vez a bez. Setu penaos, en amzer goz, e voe e brodregar ur rouantelez gant dio rouanez.